O som dos animais. Vamos ver se você conhece o som dos animais. Que som é esse? Vaca. Que som é esse? Porco. Que som é esse? Lobo. Que som é esse? Elefante. Que som é esse? Esquilo. Que som é esse? Leão. Que som é esse? Cabra. Que som é esse? Lhama. Que som é esse? Asno. Que som é esse? Raposa. Que som é esse? Golfinho. Que som é esse? Macaco. Que som é esse? Galinha. Que som é esse? Touro. Que som é esse? Cachorro. Que som é esse? Pintinho. Que som é esse? Ovelha. Que som é esse? Peru. Que som é esse? Coelho. Que som é esse? Sapo. Que som é esse? Pato. Que som é esse? Gato. Que som é esse? Coruja. Que som é esse? Águia. Que som é esse? Rato. Que som é esse? Foca. Que som é esse? Arara.